Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum pejuang sehatku. Kali ini aku akan berbagi yaitu cara mengatasi anak demam. Bahan untuk membuat sirup alami di saat anak demam batuk pilek yaitu bahannya antara lain jahe 2 cm kali 2, bawang putih 2, bawang merah 2, jeruk nipis 2 iris diperas, dan madu botol tempatnya. Ibu-ibu tentunya sudah mendengar kasus gagal ginjal akut pada anak di 27 provinsi di Indonesia. Pemerintah melalui Kemenkes melarang penggunaan obat sirup untuk sementara waktu. Sebagai alternatif, kalian bisa memanfaatkan yang ada di dapur di saat anak Anda demam, batuk, dan pilek. Caranya, ambil 1 siung bawang merah, 1 siung bawang putih, 1 sendok jeruk nipis, jahe 1 cm atau sekuku jempol, dan 4 sendok madu. Ini untuk anak-anak. Ini dengan cara yaitu ambil dan kupas, cuci bersih 2 siung bawang putih, 2 siung bawang merah, 2 cm kali 2. Kita perbandingannya 1 banding 1, 2 banding 2 gitu ya Bunda. Selanjutnya kita parut. Setelah dicuci bersih, kita parut aja. Bawang putih dapat mencegah flu dan batuk karena mengandung alicin yang terbukti mampu membunuh kuman penyebab batuk pilek, dan alicin juga dapat mencegah terjadinya radang tenggorokan. Selanjutnya kita parut juga bawang merahnya, boleh dicincang kalau nggak punya parutan. Bawang merah mengandung antioksidan quercetin yang bertindak layaknya antihistamin sehingga mampu mengurangi gejala reaksi alergi hidung, gatal-gatal, bersin-bersin, dan mata berair. Jahe mengandung minyak atsiri sehingga jahe salah satu rempah yang dapat menghangatkan tubuh juga. Selanjutnya jahe kita parut juga ya Bunda. Setelah semua diparut, kita masukkan ke dalam tempat ya Bunda, di botol atau apa. Ini botol bekas sirup yang sudah saya bersihkan. Ini untuk beberapa hari ya Bunda ya, bisa buat 4 hari ini yang ramuan 2 banding 2 tadi. Selanjutnya kita tuang madu ya Bunda ya. Madunya itu tadi bandingnya 3 banding 1. Jadi ini saya tuang 6 Bunda. Selanjutnya jeruk 2 peras, kita peras ya. Setelah jeruk terperas semua, lalu kita tutup rapat, kita kocok-kocok. Setelah 8 jam bisa konsumsi. Kalau buat anak-anak boleh disaring. Kalau saya udah dewasa nggak perlu disaring. Bismillahirrahmanirrahim. Laka sampai huruf insyaallah. Ini minumnya saya pakai bunga terung ya Bunda. Rasanya tuh pedes, manis, asam. Kalau buat anak-anak saya sarankan madunya ditambah ya Bunda ya. Kalau kita perbandingannya 2 banding 1, kalau anak-anak 4 banding 1. Jadi madunya 4, bawangnya 1 gitu ya Bunda. Selamat mencoba, semoga bermanfaat. Sebar dan share ya Bunda ya, dan like, komen. Terima kasih, semoga bermanfaat, semoga diberi kesehatan selalu. Amin.